God is good. All the time. All the time. God is good. Lelithuba ngibukani kulento kwalaba. Sifumana iqhamu ngale viki ye 10 days of prayer. Bona abantu abancane besiza khona. Xa kuxoxwa iqhili imali besiza. Ayizwe ukuthi kwethu sizegrade intelligence kaThixo. Asa singulweni nasiqalayo konke sicela sifumane siphakame number 53 sicela uhlangene esihlale.
ngiyathandaza. Ngiyathandaza. Siyabulela Nkosi ngokusibona ukubona namhlanje Nkosi usithungeza Nkosi usuka kwethu indawo nendawo kuzosingenisa endlini yakho yokuthandaza. Sibalibali-ke Nkosi nawubangakukanga Thixo ngcwele uba neefemeli zabo Nkosi ngoYesu Kristu Thixo ngcwele. Ngiyisondela konke Thixo somandla Thixo uzalisa ububele onencebo sekhaya ezulu isizwe othandekayo. Bulela Nkosi Thixo ngcwele nokusibeka kwakho kule ndawo isizwe othandekayo. Ukuze Nkosi silifumane ichandi ngezinsuku zelishumi Nkosi yami naphakade. Ndicela ukuyalwa Nkosi umsindisi wokufundiswa kwethu nokukhunjuzwa ngazo zonke izinto esifanele sizenze Nkosi. Inkosi-ke Yesu Thixo olungileyo ngoba ubonile bakufanelekile umsindisi othandekayo. Siyasilela ngendlela ezithile Nkosi umsindisi onenceba. Bankosi Thixo olungileyo yonkosi usikhumbuza Thixo olungileyo Nkosi ukuba isiqosi sesithathu sobuthixo esinguThixo umoya oyingcwele esifanele uba siyamthobela Thixo nenceba msindisi wengcwele. Ukunikela konke kuye Nkosi engunaphakade Thixo olungileyo. Le Nkosi ngokufumana i-guidance kuye Nkosi engunaphakade Thixo olungileyo. Ukuze Nkosi umsindisi onamandla wonke Thixo olungileyo wabo wethu Nkosi umsindisi onamandla wonke. Enkosi ube buhle phambi kwakho Nkosi yami uYesu Kristu. Siyabulela ke Thixo olungileyo Nkosi umsindisi. Phambi kwakho usishiye Nkosi usishiye noThixo umoya oyingcwele. Le azabe yigayide yethu Nkosi asikhumbuze asifundise asicacisele konke Nkosi engunaphakade Thixo olungileyo. Kuze konke Nkosi umsindisi onamandla wonke okwenzekayo ebomini bethu Nkosi umsindisi singathuli Thixo Baba. Sithethe ngakho Nkosi umsindisi onamandla wonke. Sibe namandla Nkosi singoyike ukuphakamisa igama lakho Nkosi yami uYesu Kristu Thixo olungileyo. Naba bantwana bakho ke Nkosi basendlini yakho yokuthandaza. Beze kuwe Nkosi yami engunaphakade Thixo olungileyo. Besindeka ngendlela zonke Nkosi Thixo Baba nenceba. Baza kuwe Nkosi umsindisi kuba bethembe wena. Bengenawo umboni uThixo ngaphandle kwakho Nkosi. UThixo Nkosi umsindisi obathandayo ngokuba wena kude wancama ngobomi bakho ngenxa yethu Nkosi uYesu Kristu. Siyabulela ke Nkosi umsindisi ngoko Thixo olungileyo. Sisazi Nkosi impiliso yethu egqibeleleyo ikuwe Nkosi yami uYesu Kristu umsindisi ngakuthandaza Baba. Ubana basezindleleni ke Nkosi uYesu Kristu bathundeze Nkosi bazofika bephilile Thixo olungileyo. Sibeka Nkosi isithethi sethu sasemini Nkosi umsindisi usista Sendi Nkosi engunaphakade Thixo olungileyo. Umbathise ngoThixo umoya oyingcwele Nkosi umsindisi onamandla wonke. Umphe Nkosi umsindisi ukubhoka okuthetha konke Nkosi wakumthume kona Thixo olungileyo. Angashiyi nanto Nkosi umsindisi onamandla wonke. Ukuze Nkosi umsindisi onamandla wonke Thixo olungileyo lesiphile Nkosi umsindisi onamandla. Sikhule apho kufanele uba sikhula khona Thixo olungileyo. Ngokukhuliswa nguwe Nkosi umsindisi othandekayo. Banaye ke Nkosi umsindisi onamandla wonke Thixo olungileyo. Ngokuba ume naye nangalomzuzu Nkosi Thixo olungileyo. Anikele konke kuwe Nkosi. Sipheke inhliziyo Thixo olungileyo. Ezilungileyo esisiweyo nguwe Nkosi yami engunaphakade. Sinikele konke Nkosi ngamazwi namhlanje Thixo olungileyo. Asincede Nkosi Thixo olungileyo. Asikhulise emavuyeni okuhamba nawo Nkosi uYesu Kristu. Zonke izinto Nkosi ndizicela kuwe ndikholwa Nkosi ungenzele. Ndicela kwaphela ukuxolelwa kwamatyala kwam nguwe Nkosi uYesu Kristu. Amen. Yethuba-ke hlabele ingoma unamthandaza. Senzeni la maqela amabini sifumane iqela ngalinye sifumane intonga yozithandaza.
nazo ziingie waendelee kuunda kazi kwa mdogo wala na kazi yena si atakata kuingiza kwa abanye mkambo sitawaya mazukoza na makala kana mwenzi wa kwanza Asinapulwazi uchandolulaka tesinikele kongebuye uba olochano wanayo yifome oyenzela abathembayo tobe
esizawuthi sifumane kuye isikhuthazo sanamhlanje. Cela xa samphakamisa umshumeli wethu sifumane unumber 124. Sicela siphakame kunye naye. Xa iphelayo sihlala phansi. Ukrestu indah indi maka kafiwe. Ukrestu amore uzoni sento idem Ukrestu idem uye entingana neswi ensi isini makani tujuze asi suleto sokinye nesiza ani twani umfalo sinayo alu kotelo longe uloiko Kristu yedwa ika manimbi Kristu yedwa ikazikatasi Kristu yedwa imaziphakamisi Kristu yedwa nasithele Kristu wonke ixhase inzweoza uKristu yedwa ongamandla uKristu yedwa ogcine ngokongwa Kristu yedwa God is good all the time. All the time. God is good. Through it all. Ndingathi I can testify that God is good. Kwamaxesha esiphila kuwo akungapeba. Siye sibone ezenzekayo. Singatsho uba sisaphila namhlanje sithi we can testify that God is good. Xa sizawubekeka nemini yethu namhlanje, usibotwa namhlanje day 6. Isihloko esisiphiweyo esithi boldly stand for Christ and follow him fully. Apha ke xa sizawuthetha ngale sihloko iscripture reading sethu sasifumana Izenzo chapter 2 verse 14 to 17. Izenzo chapter 2 verse 14 to 17. Ke kaloku uPetrose esuke wema nabalishumi elinambili waliphakamisa izwi lakhe waphimisela ekuthetheni wathi kubo madoda mayuda nani nonke nimiyo eYerusalemu makazeke oku kuni niwabekele indlebe amazwi ami aba kuba abayilili njengoko nina niba kunjalo kuba kuselixa lesithathu lemini oku khona oku kuthethiweyo ngumprofeti uYoweli wathi uyakuthi ngayo imihla yokugqibela utsho uYehova uyakuthi ngayo imihla yokugqibela utsho uThixo imthulule umoya wami phezu kwawo yonke inyama baprofete onyana benu neentombi zenu athi amadodana enu abone imibono namadoda enu amakhulu akhuphe amakhulu. Inkosi masisikele ukuzila phakathi. Amen. Apha sicela nguPetros esegumbini eliphezulu ukuze siyazi kakuhle silale kakuhle bakwenza ntoni
ubani noPetros tilangani uPetros lo wangomnye wabafundi bakaYesu kuba siyaqonda ngale mini kwakuhlulwa phakathi igusha nebhokhwe esihlobo kwakuthathwa umfana olichule evangelini kwaqonda ukuthathwa uPetros yena ngonalo ulwazi uPetros lo bengakho nto especial ngayo kodwa izulu elathonga yena wayebenguye isithethi basiyamqaphela uPetros thina ngaye apha ngenye imini wayehamba noJohn wadibana nomfana wayegula u-Eneya u-Eneya lona wena 8 years egula esemkhukhwini uPetros lo wavela wathi kuye makathathe ukhulu lwakhe aphakame waphakama basiyamqaphela ngexesha ehamba noJohn ethetha naye zangathi siza kwenzela koku wathi silivele asinayo kodwa endinikwe khona nonke sinikwe khona umuntu ngamnye ngale nto yakhe kodwa oyinikiweyo uza kusebenzisa wathi makaphakamise ukhulu lwakhe uthe sahoye loo nto leyo kanti kukho ezinye iindaba azozifumana ezisondeleyo apha wabizwa kwathiwa nakumyalezo uThabitha uswelekile uthe sahoyenena leyo kuqala afuneka leqise kuThabitha because bengakhokude kule ndawo bekuyo isondele kule ndawo bekuyo waleqisa wafika apha uthe xa efika kuThabitha wafika selele abantu belapha phakathi endlini wabakhupha bonke wenza into ngafanele siyenze wathandaza emva bayithandazile wavuka uThabitha ngithela ngoPeter angathethi nabanye abantu uPeter khangathi into esiyinikiweyo uthi endinikiweyo nakusebenza amen kwalo Peter lo sidibana naye apha kuchapter 2 izulu kakhona liphinde lisebenza kwalo Peter kuba leyamqonda kuba lona yindoda lesibindi angayenza le ethunyiweyo sisilibala isikolo wayesenzile eqaleni ngoku sithetha ngomnye uPeter odibene noYesu uthi apha uPeter wezodibanisa ihlambi edibanisele egumeni eliphezulu nje edibanisa basiyaqaphela kwakukhona abaprofethi emva kwawo abaprofethi bodwa bebekhona bebezekele egumeni eliphezulu nezululazi zazifikile nazo nabantu bebefikile abanye bebezoqonda yintoni eyenzekayo kweli gumbi eliphezulu izululazi zona abaprofethi zize ngenhliziyo ezimbi nangezandla ezixhaphe ukulwa kwaYesu zizokujonga ukuba abo bafundi bakaYesu ibiyintoni inyama lena bayizelayo baphezulu kwaye bazofika inhliziyo zabo zinjani na apha ebomini siye sidibane nabantu bazakutsho athi ndizokujonga ukuba uzokunjani yazokubethekile ezululazi ke zasize loo nto leyo nabaprofethi abaprofethi sibajonga ngolunye uhlobo babaprofethi bakaYesu kodwa kuthiwa aba baprofethi bebezokujonga abafundi babetheke kanjani na uloyuko uzolunga kanani kubo kodwa umnqa wenzeka bathe sajonge loo nto leyo bafika abafundi bakaYesu bephakanyiswe ngumoya engcwele bathe kusenjalo nje kwakhalaza bantu bathi aba bantu nobanqile uphakama uPetros esithi aba bantu abanqilanga usesekusengqithi kwakulo banqile aba bantu bangemoya oyingcwele masiyaqonda apha izinto ezithethwayo zininzi uziwa apha etemileni uzokujonga izinto ezininzi abanye bazokuncedisana nawe ukuba ubile abanye baze uzokujonga ukuba ubetheke kangakanani uzokwazi ukuphakama namhlanje apha siyaxelelwa uthe uPetros abancike apha baphakaza ingxaki yabo kuyawuthi namhlanje siza kuyehova sithi sizophala zingxaki zethu iingxaki zethu zihlukene sinabantu apha ukuthi abathi banee-challenge ezininzi ebomini abanye bacela impilo abanye bathi ngeza amakhaya abanye abantwana bakuyela esikolweni kunzima imali abanye bathi siphelelwe imisebenzi abanye bathi asiyazi noba isekhona ikamva na okanye sizibulala but ukuthi uyawuba namhlanje isekhona ithemba ukuba besijongile phaya nalebeke ule Petros
Yesu. Wangekho elinye ithemba elinalo emva kuYesu emkhini. Kwaye ke ngoku bathe bakufika apha bafumana nomoya oyingcwele bangona bevuseleka ngakumbi ngakumbi. Sithi xa sijonga we can stand boldly for Christ. Noba kunjani na. OPetros bangakhona imithimba baphakama emva kuba bebona umsindisi wabo esibala khona. Kodwa bathe phezu kwamanxeba sinawo masikho kwesiphakama. Namhlanje sikule ndawo sikuzo sinamanxeba sinawo. Noba linjani na inxeba lapho siyalazi ngabana kunzulu babo. Kodwa uYesu uthi kwaphela siphakama. Kuba siyajonga uPetros lo wayengayongumuntu utyobolo wakwazi uma babi ngomuntu uzothi uyalukhumbula izolo lakho uthengise ngoYesu. Kodwa uye wathi uzophakama athi endinako ndakunika kona. Ivoice endinayo ndizakusebenzisa yona. Isimali endinazo ndizakukhupha sona. Ilizwi endinalo ndizalisebenzisa ndiphakamise uYehova. Basithi nesijongo uSawule uSawule emva kokuba enze le mithi zeminye zikade ebandleni kaThixo uthe wodibana nesandla zangaphinda ajike wasebenzisa ngalamandla kanayo. Siphinde sijonge uJobe impilo yakhe iphila kakuhle yonke into enayo imfuyo enayo. Kodwa uthe wokubethwa zizinto zomhlaba wakwazi ukuphakama kuba umhlelo wakhe usaphila. Namhlanje sithi nakonke amanxeba onawo ebomini phakama uthethe kuYehova. Akasoze ukunikela isandla sakho, akunako ukunikela esandleni sakho somngeni yakho. Akazokwazi ukunika umthwalo ongakwazi ukumelana nawo. Xa sijonga masingawedwa kuthame amandla kaYehova. Iyawuba ngathi akasebenza eceleni kwakho, kodwa kunako akasoze akushiye akulahle kwelo ndawo. Kuthiwa ke ngoku apha masiphile lesiphilela uKristu nje sibe bold. Sinyamezele kuba apha kasithembiswe ngamasinobusi. Kuthiwe sizawufumana ingabezelo. Sizawufumana into ezinhle. Kodwa ke ayithethi loo nto leyithemba lenu masilibeke ecaleni. Masime siyame ngayo uYehova ukuba lesikhathalele. Kuthiwa ke ngoku xa sijonga uLuka chapter 11 verse 35. Je unikiwe elithemba unalo. Elithemba nje unikiwe nje kuthiwa kufanele uhlalise ekuthembeni. Umhlaste uYehova. Kodwa ulumke. Ingathi kanti lamandla wakweyo ngeli xesha ukuthandazela umoya wengcwele uzawubasebenza ngendlela erongo. Sacela kukwami kufanele unike ngoko ulela ikuthini ukukhanya okukuwe ungabi kumnyama. Kuthiwa ngoko jonela ekuthini ukukhanya okukuwe ungabi kumnyama. Ngoku somnike ukukhanya ngoba inhliziyo yakho ungafuni iguquke ujike kulomnyama. Nje ukuqala unyaka nje kuthiwe somnike ukukhanya uba siqhubele unyaka ibe nguwelona kuba namagumba amancinci achitha into kaYehova. Uthi lumkakhe ungagcini okukhanya umculo usenakho ujike wakunyaka. Kulo mazwi namhlanje sizama ukuthi ukuqala namhlanje indlela zethu masizitshintsheni. Sicela uYehova asibonise umlando. Sikwazi ukumelana nenyaniso. Simele kweli lizwe nje. Inkosi ngiseluleko labantu ngaphakathi. Amen. Xa ixilongo likhala nexesha selidlule, kofika usuku olulinjalo, abasindiswayo behlanganiselwa ekhaya bebizwa phezulu ndakuba khona. Xa sebebizwa phezulu, xa sebebizwa phezulu
isandla ingeke isikhuthaze siphakame kangaka. Ngicela-ke sizeni sonke ngaphambili senze isandla sibe siyinxusa for umthandazo. Masiyisebenzele inkosi lidelichone, masazisane ngothando lwenkosi, thina singafa uyaphela umsebenzi wethu apha elizwa phezulu ndakuba khona. Sithi mama chikumasongo lesithobe inhloko masongo ibizwa igama lakho. Nini ndozolo siyakubulela sibonga Thixo imbatho yakho enhle ngemini. Xa chikumasongo le siye emakhayeni ethu savuka Thixo singabanye saya indawo ezahlukeneyo indawo esixoxa kuyo abebehlile emakhaya abahlala Thixo. Waye ukhuseleko Thixo kubo masongo nabakhosi. Phakathi kwengozi Thixo emoto ezibalekayo nezifo Thixo zikhulusayo Thixo sigcinile Thixo sibeka ngosi kule ndawo sikuyo. Thixo usibekele Thixo amazwi amangaka masongo leyo isikhuthazo masongo leyo elisixelelayo Thixo nanakho uSuPetros ethetha Thixo masongo leyo ngendaba yokungcwele kumkanti kumkanti yethuba Thixo sesinceda siza kuwe Thixo sinembulelo Thixo sinezicelo masongo leyo Thixo nobele. Xa uqala unyaka masongo leyo kumkanti kumkanti yabona ngosi conference lechisi masongo leyo uba ngabasifumane Thixo lomthandazo ngokusensuku zilishumi ukuze Thixo sithatha amandla masongo siyazi ngosemthandazweni Thixo ukuphila yobukhosi. Ngoba Thixo nxa sithandazayo masongo leyo xa sithetha kunye nawe masongo leyo siphosa Thixo izicelo zethu ngemibulelo kuwe masongo leyo. Kumkanti kumkanti siza Thixo masongo sinemithwalo yobukhosi yahlukeneyo siyabona bakho Nkosi. Socela kuwe Thixo soyithulela kuwe Thixo masongo leyo imithwalo yethu masongo leyo abaye Thixo abantwana bakho bangathixo bangafumani imisebenzi Thixo ngabavulela ngokusingcalo zemisebenzi. Baye Thixo impilo yemikhosi abanye masongo leyo abathebe bebhala Thixo imetric yemikhosi lelithilo masongo baphumelela Thixo masongo bayazi ukuthi bazoqhubekeka ngantoni Thixo beka phambili. Kodwa masongo leyo socela kuwe nabathile Thixo masongo abangaphumelelanga kuwe sicela kuwe Thixo banike ithemba lokuba ngabasongo sosiphele masongo leyo basoniphinda bathathe apho Thixo bayekele khona baphinde qhubekeke phambili yomikhosi. Cela wena masongo leyo cela wena womikhosi yazi ukuthi akhona sizozenzela yona singekuwe ngoba masongo leyo Thixo silapha ukuthi sihlangene Thixo ngelitshina umthandazo simeme ubukho bakho Thixo masithule umoya wengcwele masongo ngelimandla sinike inkuthalo masongo leyo kumkanti kumkanti ekusebenzeni wena Thixo masongo leyo yalixesha lokugqibela masongo leyo sicela amandla kuwe Thixo ngobela wethu Thixo masongo leyo ukwenza Thixo sinokwazi Thixo singehambi kunye nawe masongo. Sicela wena Thixo ngobela sicela wena kumkanti kumkanti sikubulela Thixo okiqalile Thixo leveki Thixo yensuku ezintathu ezilishumi masongo leyo asibangahambi Thixo masongo leyo kwagaxeleka Thixo zingozini okanye Thixo masongo leyo ngoba fumana Thixo ugetyengo masongo leyo kumkanti kumkanti bonke Thixo abantwana bakho beqhuqela kuwe masongo leyo asibangani Thixo zinto zibahleleke kumkanti siyakubulela Thixo ngobela siyakubulela sonini nanini yethuba yomkhosi xa siphume sikhaphe endlini siphephise Thixo sofika emakhayeni ethu sisaphephile masongo leyo kumkanti kumkanti kuze nangomso Thixo siphinde sibe lapha sizozuzukisa Thixo sodumisa Thixo igama lakho yomkhosi. Siyakuthandaza sicela sikuthembile siyazi wasenzela ngoba sicela ngaloba sibelayo wabuya sibheke isikhosi sethu usakubuya bekunye nathi ngaphaka siyathandaza amen. Amen. Iqalo kufika asilas kugama kuseku